quarter Sabbath School sung mi khenkhat tawh amah Hiroshima tuikulh a om mite in ah amaute nuntakna a kilamdangsak Jesu Khrist thu a sin theih nading le awltaka biakinn, biakna biak theih nading mun biakinn a lam kik nading, a neih kik nading ahi hi. Ciangin ah tuni in ah Mission Post pen Japan gam Pasian thu tangkona ah haksa mahmah hi ve. Amaute ngeina te in ah hih amaute ngeina te in ah dawi biakna ci khawng maw. Ei ciangin hih ei Khrist thu, Topa Jesu thu, Topa Jesu itna thu a lut theih nang pen haksa mahmah gam khat ahi hi. Kum simin Northern Asia Pacific Division sung pan Pasian nasemte innkuan, Pasian nasem innkuante gamdang mun tuamtuam pan ah pai-in Pasian na sem uh hi. A paina uh a kisehna munte ah kum 5 sung ta bang sem zel uh hi. Hih a sepkhiatnate uh hangin mi tampi takin ah Pasian thu theih lawh banah omsa pawlpi mite tha khauhsakin, kha lam thakhauhnate pia thei ahih manin pia thei uh hi ci hi. Tukata Sabbath, 13 Sabbath in ah, March kha 24 ni, 13 Sabbath ni in ah, i sungpi khenkhat in ah, Amami Oshima hih tuikulh a om pawlpi mite nuamtak a kikhop theih nading le lawm le gualte, a lawm le gualte un Pasian thu a theih nang un kikhopna ah a tonpih theih nading un ah biakinn hoih, biakinn gol, biakinn nuam a ngah theih nading un ah kipanpih ding hi ci, tuni in ah i lamdang tangthu zang ding tawh teng hi.